Ya os comparto después. ¿Qué pasa, Rebecos? Estamos aquí en el refugio El Medellín con Tania, la dueña y señora de este tinglao. Y bueno, queremos deciros que cada vez que vengáis aquí al macizo Viña, que estoy parada obligatoria, tomar una cerveza siquiera, ¿no? Y a visitar a esta gente que, bueno, esperamos aquí con los brazos abiertos. Y bueno, tenéis el platín del montañero cojonudo. Y así que ya sabéis, una parada obligatoria aquí en el refugio, ¿vale, chavales? Venga, chao. Uno. No, vale.